يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج البادية الروح صاحب الراتب الحبيب عمر بن عبد الرحمن عطس على نيته وإلى الشيخ علي بن عبد الله بارس وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. أستغفر الله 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 أستغفر الله. تائب إلى الله تائب إلى الله تائب إلى الله. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله
يا الله بحسن الخاتمة. غفرانك ربنا وإليك المسير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، بأن الله يعلي درجات بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم بخير ولطف وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة لروح سيدنا المهاجر إلى الله حمد بن عيسى، ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروعهما وذوي الحقوق الواجبة عليهما أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح سيدنا الحبيب عبد الرحمن بن عقيل العطاس وابنه صاحب الراتب الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وإخوانه سيدنا عقيل بن عبد الرحمن وعبد الله بن عبد الرحمن وصالح بن عبد الرحمن. وإلى روح سيدنا الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه الجميع، وسيدنا الحبيب علي بن حسن العطاس شاري هذا الراتب، والشيخ علي بن عبد الله بارا شاري هذا الراتب، ووصولهم وفروعهم وأهل تربهم وجميع الآخذين عن سيدنا عمر والذين به والمنتسبين إليه في جميع قطار الأرض، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا وعلى والدينا وأولادنا وذريتنا وتلاميذنا وجماعتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم بالدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحقوق الواجبة علينا وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بنية القبول وتمام كل سول ومأمول وصلح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، دافية لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلانية، أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا مهنة ولا امتحان بحق سيدي ولد عدنان، ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد بالمال الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإيهم بك نبيك وأمنك وإيدك من كل شيطان
مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بقول سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان فالحمد لله القديم الأول الأخير الباقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدئ وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب أي ب20 نصيبا فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وحي قدر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتزم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانا بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز بحقهم من أعراض بغير نقص كخفي بالمرض عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة والمستحيل ضد كل واجب فاهبط لخمسين بحكم من واجب تفصيل 25 لازم كل مكلف بحق وتنيم هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب تدا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان اتبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه ختم دغيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم مدمت الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل 10 منهم جبريل ميكال إسرافيل إسرائيل منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك بارد ونتدى 4 من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وبركان على خير الملا وصحب الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجاء وكل ما كان به من العجاب خاتمة بذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب تبرينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه أمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة أمينة وفاته بطيبة مدينة أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جوز 60 و7 أولده
فمنهم ثلاثة من الذكور تهم قاسم وعبد الله وطيب وطاهر بدين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة بهم وليجة وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما سبطان لهم جليب زينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت رضية عن 9 نسوة وبعد المصطفى تهل النبي المقتفى عائشة وحفصة وسوداء صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمها مرضية حمزة عمه وعباس كذا عمته صفية ذات تدا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فراد وبلغ الأمة بالإسراء وفرض 5 بلا امتراء قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج صدقها فأهله وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص الأعمال ونفع كل من بها قد اشتغل أبيتها ميز بعد الجمل تاريخها لحي غر الجمل بسمتها عقيدة العوام من واجب بالدين بالتمام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ودمن نفع به وبعلومه بالدارين آمين. قادر مريد عالم بكل شيء. Qadir muridun alimun bikulli syai'. Di halaman 5, yang maha berkuasa, muridun yang maha berkehendak, alimun yang maha mengetahui, bikulli syai'in segala sesuatu. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita melanjutkan daripada amaliyah rutin kita, yaitu pembacaan Ratibul Atas, dan dilanjutkan dengan Aqidatul Awam, serta dilanjutkan dengan niat kita sama-sama niat thalabul ilmi. Mudah-mudahan kegiatan kita, amaliyah kita dijadikan sebagai amal ibadah yang diterima, diberikan keberkahan kepada kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
2 minggu yang lalu pembicaraan kita adalah tentang wahdaniyat, yaitu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu Maha Esa. Esa pada zatnya, pada sifatnya, pada af'alnya. Maka mustahil Allah taala itu berbilang. Artinya mustahil Allah Subhanahu wa taala itu terdiri dari beberapa unsur. Ya. Itu mustahil. Misalkan terdapat 2 kudrat, ini nanti akan berlawanan. Jadi sifat Allah Subhanahu wa taala esa, yaitu ada pada esa pada sifatnya, pada zatnya, pada af'alnya. Maka dalil yang dipakai oleh pengarang adalah yaitu qul huwallahu ahad. Katakan wahai Muhammad bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu esa. Nah, adapun dalil orang tuha bahari kadang alih kada sifat 20 diartiakan sidin dalilnya semuanyaan baharu alam. Artinya alam itu berubah-ubah, menandakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu esa. Lalu di dalam petunjuk atau arahan daripada pengarang yaitu bahwasanya hendaklah setiap orang yang beriman, orang mukmin mu'taqid, bahwasanya dia selalu senantiasa melihat fi'ilnya Allah taala. Nah, fi'ilnya itu bahasa Arab itu fi'il itu artinya melihat perbuatan Allah pada tiap-tiap sesuatu kejadian. Nah, ini jadi kalau kita bisa mengkondisikan hati, membiasakan hati, maka yang dituntut adalah bahwa kita selalu merasa atau memandang dengan mata batin kita bahwa yang terjadi di permukaan bumi ini baik dan buruk itu semata-mata adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya. Nah, lalu di dalam sembahyang kita disuruh paling tidak ada 2 hal. Yang pertama musyahadah, yang kedua murakabah. Ketika kita di dalam sembahyang maka hendaklah batin kita memandang, memusyahadahkan bahwa kita bisa sembahyang. Terlaksananya perbuatan kita di dalam sembahyang ini adalah semata-mata yaitu adalah anugerah Allah Ta'ala, perbuatan Allah Ta'ala yang nampak di dalam batang tubuh kita. Nah, itu dalam arti yang dimusyahadahkan. Adapun amun kita kada kawa, maka kita berturun ke dalam yang disebut dengan murakabah, merasa diri kita diperhatikan, merasa diri kita diawasi, merasa diri kita dilihat. Banyak para ulama mencontohkan berbagai macam perasaan suasana hati di dalam sembahyang. Nang ujar Nabi diantaranya apabila engkau sembahyang maka hendaklah engkau beranggapan sembahyangmu ini sembahyang nang terakhir nang ikam gawi. Habis itu ikam meninggal. Jadi mau rasa ini yang paampihan sembahyang tuh pasti berhati-hati hati kita. Nah, ada juga yang beranggapan kalau Sayyidina Ali apabila sudah qamat habang muhasidin sudah ketakutan ujur sidin gara-gara ini nah. Artinya apa? Sembahyang ini bila kita banyak lalainya lawan Allah Ta'ala maka kita akan dapat sanksi nanti di akhirat. Nah, jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam petunjuk tadi dikatakan bahwasanya orang mukmin mu'taqid hendaklah dia senantiasa meyakini dengan mata batin hatinya bahwa apapun yang terjadi di permukaan bumi ini adalah semata-mata fi'ilnya Allah Subhanahu wa taala, artinya perbuatan Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya. Kemudian yang berikutnya adalah kudrat. Nah, di sini berdahulu qadirun. Kudrat artinya Allah Subhanahu wa taala itu maha kuasa.
mustahil ia lemah. Dalam bahasa Arab disebut ajzun. Jadi Allah Ta'ala itu kuasa, lawannya ajzun. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa dia mengiktikadkan hendaklah dia selalu tawadhu, tiada takabbur, dan sangat takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Jadi yang diharapkan daripada buah daripada keyakinan kita tentang bahwasanya Allah Ta'ala itu maha kuasa, lalu membentuk sikap kita bahwa kita itu selalu berhati-hati. Kenapa? Sekejap di mata saja Allah Ta'ala bisa merubah. Nang sugih semalaman dia jatuh miskin. Nang mulia bisa saja sebentar Allah Ta'ala hendak menjatuhkan. Kenapa? Allah Ta'ala maha kuasa. Maka oleh sebab itu ujar pengarang perukunan ini, hendaklah kita itu bertawaduk, merasa rendah hati, merasa tidak mampu, merasa lemah, merasa bahajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada merasa takabur, kadang merasa harap teh. Ya bila merasa harap tu masuk dalam lingkaran apa yang dikisahkan ketika iblis lawan Nabi Adam. Kalau pada hakikatnya alasan iblis itu bujur saja. Ujar iblis, aku lebih baik karena aku diciptakan dari api. Karena merasa lebih baik tadi aja. Namun pada kenyataannya kan bujur saja diciptakan dari api teh. Cuman karena merasa diri lebih baik. Nah, maka oleh sebab itu kita disuruh selalu mengakui kelemahan kita, mengakui kefakiran kita, sehingga kita selalu merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang lemah, kita yang dhaif, kita yang miskin, kita yang fakir. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha kuasa. Nah, lalu di samping kita berhati-hati lantaran takut terhadap takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, terhadap kekuasaan Allah Ta'ala yang bisa merubah keadaan walaupun hanya sekejap di mata, tetapi kita juga berharap dengan keyakinan kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan merubah apa yang menjadi ketetapan Allah Ta'ala yang kurang bagus umpamanya. Nah, makanya kita di setiap malam nisfu Sya'ban itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa kita diantaranya adalah yang mengambil wasilah daripada ayat yamhullahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah Ta'ala merubah apa yang Allah kehendaki. Allah Ta'ala menghapus dari kata yamhu. Nah, apa bahasanya apabila itu menghapus? Berarti sudah ada tulisan. Di mana ada tulisan kita? Sebelum kita lahir sudah ada tulisan itu. Nah, tetapi dengan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya Allah Ta'ala maha kuasa, fa'alun lima yurid, nanti berkehendak, sifat iradat, bisa saja Allah Subhanahu wa Ta'ala merubah yang tadinya orang tu miskin bisa dirubah menjadi kaya. Yang tadinya orang tu hina dirubah oleh Allah Ta'ala bisa menjadi mulia. Waktu dahulu belajar kitab namanya Tauhid Tijanud Dirari dengan Abu Ya Habib Husin, Sidin mengisahkan, Masya Allah, ujar Sidin bila si murid tu si guru membacakan kitab
Si murid nih biasa asal betinguk ke atas menangis berataan hari-hari tuh. Jadi ditakoni oleh si guru, kenapa sih dia kan bila hendak mulai baca kitab maka menangis? Anu guru kami itu alhamdulillah bimbingan pian nah. Bila kita hendak belajar membaca kitab, asal menengok kami ke atas tuh melihat ada tulisan di bawah aras tuh nah. Ngaran pian tuh ahli neraka. Si murid teh melihat tulisan deh. Jadi ujar si guru, aku gini lawas udah ngelihat. Coba muka kayak kita nih melihat nang gitu bisa ampihan dan belajaran deh. Ada lagi yang bapak sembahyang lagi sudah pasti pacang neraka deh. Ada sih. Aku sih lawas dah dulu pada ikam melihat. Ujar si guru, ujar si murid, hibab ya. Maka tetap aja melajari kami nih. Nah ujar si tugasku ini adalah mengabdi aja. Mengabdi. Artinya mengabdi itu kan ada upahan loh. Nah mestinya nang abdi negara itu ada bagi gajian tuh. Mengabdi. Coba kita pikirkan lah. Ulun kata hafal ayatnya tentang bahwasanya innallaha ashtara minal mu'minina bi an apa. Nah Allah Ta'ala tuh membeli, ya bahasanya kan gitu. Coba kita pikirkan lah. Allah Ta'ala yang menciptakan kita. Ya lah. Allah Ta'ala pula menciptakan gawean kita. Lalu kita bawa ke apa? Ke dalam kebaikan sembahyang misalnya. Ilmu itu diberi pulang balasan. Coba pikirkan kita. Luar biasa benar kalau Allah Ta'ala itu sangat pemurah. Mestinya tuh kan ada beberapa balasannya tak? Nah iya di dalam hadis kursi disebutkan masuk surga teh Allah Ta'ala. Aku heran benar lawan hambaku nih masuk surga yaitu berpaksa bertarik. Napa buktinya? Jadi ujar andai kata kada kewajibakan sembahyang tuh bisa kan di danang labuhnya beritaan. Jakanya kada diwajibkan sembahyang tuh bah. Sedangkan yang diwajibkan ini pokok titiran saja deh. Ada aja yang subuh melayur, ada yang parai juga. Nah disitulah artinya kita jangan berputus asa dan jangan membatasi kemampuan Allah Ta'ala. Ya. Ulun sering menyampaikan apabila kita menuntut ilmu, apabila yang disampaikan guru itu menurut kita wah ini tinggi bana umpamanya, oh ini ketinggian seorang kada mampu, nah itu jangan sampai nangka itu. Kenapa? Jangan menutupi, jangan membatasi kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang dahulu orang tua ada sidin tu termasuk doanya pengabulan. Ke pasar sin berjalan, ada orang berjual pisang goreng, ditakuni sidin. Pak Kacil sidin, lawas ke sudah berjual pisang goreng, lawas sudah. Oh alhamdulillah. Tapi bila pian naik haji, langsung ditakuni sidin gitu. Tapi bila pian naik haji, bahasa kada di hadapan saku Pak Kacil aja. Napang berjual pisang goreng berapa untungnya aja. Sidin menutup sudah kada di depan sih naik haji. Saapang pisang goreng. Artinya sidin mengandalkan pisang goreng, melupakan lawan rahmat Allah Ta'ala. Kita jangan seperti itu. Maka jangan ada kada mungkin. Bisa saja terjadi. Apalagi kada kawa aja. Nah itu di sekolah-sekolah nang wayah ini kan di pesantren-pesantren itu ada slogannya macam-macam. Ada nang luar biasa. SMP Islam. Ngarannya ini luar biasa. Pasti bisa.
Ini merujuk kepada hadis Nabi, ujar Nabi itu ana inda zanni abdi bi. Aku akan selalu mengikuti prasangka dan praduga hambaku terhadap aku. Makanya kita kadang menyalahkan ada perbedaan pendapat antara satu ulama dengan yang lain. Ulama sufi banyak mengacu kepada tinggalkan tadbir, artinya jangan merancang begini. Tapi di sisi lain ada ulama lebih condong kepada membuat perencanaan. Tahun ini aku harus khatam Al-Quran 30 kali. Tahun ini aku umrah. Tahun ini punya tabungan ini. Nah, ini semacam ada doa. Tapi ada sisi lain ulama sufi sekelas Al-Habib Abdullah Al-Haddad itu loss. Artinya kadang mikirkan lagi nang kayapan akan terjadi apapun maquddir yakun. Itu hanya semata-mata bersandar kepada apa yang Allah takdirkan lagi. Karena dia punya perencanaan yang lebih serius ke depan. Kenapa? Ujian sini kita kadang tahu umur kita. Nah, jadi artinya kita boleh mengambil dari sisi positifnya. Nah, jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat kudrat tadi menyuruh kita supaya jangan takabur, jangan sombong. Kalaupun kenyataannya kita diberi suara bagus, alhamdulillah, nikmat dari Allah Ta'ala, suaraku bagus. Kalaupun kita diberi kekayaan oleh Allah Ta'ala, kita syukuri alhamdulillah, anugerah Allah Ta'ala dititipkan kepada aku. Kalaupun kita cerdas, alhamdulillah, kecerdasan diberikan anugerah Allah Ta'ala kepada kita, kita syukuri. Bukan berarti kita menyombongkan diri. Nah, jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian sifat yang berikutnya adalah sifat iradat, yaitu Allah Subhanahu wa taala berkehendak. Sudah isya kalau mana anjang? Nah, ampun maaf zahir batin, mudah-mudahan kita sambung malam Kamis yang akan datang. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah taala mengampuni dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan ibu bapa kita, guru-guru kita, kepada guru-guru kita yang masih hidup mudah-mudahan diberikan kesehatan jasmani dan rohani, dipanjangkan umur di dalam iman dan takwa, dan dimudahkan dalam segala kebaikan dunia dan akhirat. Kepada guru-guru kita yang sudah wafat, mudah-mudahan di alam kubur mendapat rahmat maghfirah, kucuran rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kepada kita yang hadir berataan di dalam majlis ini, mudah-mudahan dengan berkat karamah daripada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Atas, kita seberataan dijaga, dipelihara oleh Allah taala, anak cucu kita dipelihara, dijauhkan daripada perbuatan dosa dan maksiat, dibukakan pintu hati untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.